On se relève, le regard absent. C'était une trêve, un si court instant. Les feuilles à terre rappellent ce moment éphémère comme le vent. Bienvenue à tous et à toutes pour ce troisième rendez-vous, toujours autour du psaume 23. Nous avons laissé David, le pèlerin, dire sa foi, nous rappeler que Dieu était un berger. Et du coup, il se prépare à partir. Et avant son voyage, j'aimerais vous relire ce psaume 23. L'Éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Et quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Alors oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. David se lève, le pèlerin se lève et il part. Ce ne sont plus les dangers qui viendront dans ce voyage, mais simplement la grâce et le bonheur d'être accompagné par Dieu. Une grâce et un bonheur dans lequel le psalmiste veut s'engager comme un projet quotidien. Cet engagement, cette foi, va le ramener encore longtemps à refaire ce pèlerinage si bénéfique pour sa vie. Et au dernier verset, David déclare: « Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. » David témoigne. Il témoigne ici de son bonheur, d'un bonheur simple et profond, d'un bonheur présent chaque jour. Et chose étonnante, ce bonheur lui est donné comme une grâce. C'est-à-dire donné gratuitement, sans condition, par Dieu, le Père. Et d'ailleurs, ce bonheur si particulier que ressent David est décrit aussi dans le Nouveau Testament. Un bonheur qui surmonte le mépris, les pleurs, la faim, la soif, le dénuement, la haine, les insultes et même les persécutions. Et même la maladie. Il s'agit du bonheur que Jésus enseigne dans ses béatitudes, un vrai projet de vie. Et ici, c'est un projet que David veut faire sien. Il nous dit une béatitude à lui, qui pourrait d'ailleurs se résumer de la manière suivante. Heureux ceux qui placent leur confiance dans le Seigneur, car le Seigneur, l'Éternel, sera leur bon berger pour tous les jours. Et d'ailleurs, le psaume de David nous invite même à préciser qu'il s'agit de tous les jours de notre vie, mais aussi de tous les jours de notre mort. Amen. C'est d'un auteur inconnu que vient cette prière qui m'a énormément touché et j'aimerais simplement la partager avec vous maintenant. Attention, attention chien méchant, attention travaux, attention chute de pierre, attention route glissante. Partout, des appels à l'attention. Attention au virus, attention de ne pas toucher l'autre. Mais où sont les appels à l'attention que nous devons les uns aux autres? Les appels à la délicatesse, les appels au respect, les appels au partage. Je suis distrait, Seigneur. Comment pourrais-je les entendre, ces appels, quand je suis préoccupé pour ma santé, enfermé dans mes rêves, épuisé par mon travail, fasciné par la télévision? Alors pardon, Seigneur. Et tes appels, Seigneur, les tiens, les petits signes que tu m'adresses à travers les gens proches ou lointains, les grands signes
que tu m'adresses à travers l'exemple de ceux et celles qui ont dit leur foi, à travers les messages de ton évangile, à travers les invitations à la prière. Tous ces appels ne rencontrent souvent que mon indifférence. Alors pardon, Seigneur. Apprends-moi, je t'en prie, à être attentif à toutes les attentes, à toutes les souffrances, à toutes les espérances. Apprends-moi aussi à déceler tout ce qui est bien derrière ce qui est mal, tout ce qui se cherche derrière tout ce qui semble acquis, tout ce qui est neuf derrière tout ce qui est vieux, tout ce qui bourgeonne derrière tout ce qui se fane, tout ce qui se vit derrière tout ce qui se meurt. Montre-moi, Seigneur, l'enfant sous le vieillard, la plage sous les pavés, le soleil sous les nuages, et toutes les soifs cachées, la soif de pureté, la soif de vérité, la soif d'amour, la soif de toi, Seigneur. Affine mon regard, réveille ma capacité d'amour, ouvre grand mon cœur, aiguise mon attention, développe mes attentions. Tourne-moi vers les autres, tourne-moi vers toi, Seigneur. Amen. Et maintenant, nous allons chanter Victoire au Seigneur de la vie. Victoire au Seigneur de la vie, victoire au Dieu de l'infini, victoire au nom de Jésus-Christ, victoire pour le Saint-Esprit. Le règne est pour le Tout-Puissant, le règne à lui dans tous les temps, car l'agneau a donné son sang, qui crie victoire maintenant. Son nom est parole de Dieu, qui vit et règne dans les cieux. Il est le lion de Juda, qui a triomphé du combat. Assis par terre, le vent dans les cheveux, rien devant moi, si ce n'est ce vœu. Le ciel se voile, comme à chaque fois, comme une toile. Il ne reste que